presidente Andrés Manuel López Obrador nuevamente ha puesto en duda la labor de los organismos autónomos en México y anunció que pronto enviará una reforma al Congreso para básicamente desaparecerlos. Esta iniciativa pretende que órganos independientes como el IFT, el INAI, el INEGI o el INE sean absorbidos por instituciones gubernamentales. Una situación que ya preocupa a varias organizaciones de derechos humanos, a periodistas e investigadores, pues consideran que esta reforma estaría atentando contra la transparencia y la rendición de cuentas. ¿Por qué sí son importantes los organismos autónomos? Y sobre todo, ¿por qué es preocupante su posible eliminación? En este que hace ruido te lo contamos. Desde el inicio de su administración, López Obrador ha criticado a los organismos autónomos, por lo que no fue sorpresa cuando hace 6 meses anunció que su gobierno comenzaría un proceso de revisión de los mismos, pero hoy su amenaza de desaparecerlos parece que va en serio. Habló de la posibilidad de que, por ejemplo, la Secretaría de Comunicaciones y Transportes asumiera las funciones del Instituto Federal de Telecomunicaciones, y de que la Secretaría de la Función Pública hiciera lo mismo con el Instituto Nacional de Transparencia, Acceso a la Información y Protección de Datos Personales. El mandatario ha calificado a estos órganos de alcahuetes, cortinas de humo y tapaderas, además de considerar que cuestan mucho al presupuesto y que duplican funciones que podrían realizar otras dependencias del Estado, como la Auditoría Superior de la Federación. Declaraciones que resultan irónicas si consideramos que durante la administración de AMLO, varias de sus instituciones han reservado información sobre temas de interés público que no podrán ser consultadas hasta dentro de 5 años. Muestra de ello es que durante los años 2019 y 2020, Presidencia ha negado una y otra vez brindar información solicitada por ciudadanos, argumentando su inexistencia o de plano declarándose incompetente para responder. El caso del INAI es uno de los que más ha generado controversia, pues ha sido a través de este organismo que se han podido realizar grandes reportajes como la Casa Blanca o la estafa maestra. Trabajos periodísticos que han revelado los casos de corrupción más sórdidos de este país, como el de las empresas fantasma de Javier Duarte, la red de fraudes en el gobierno de Roberto Borge en Quintana Roo, la impunidad en los casos de feminicidio del país, documentado por Mexicanos contra la Corrupción, o el trabajo El País de las 2000 fosas de Quinto Elemento Lab. En fin, hay una gran cantidad de investigaciones que sin el acceso a la transparencia no hubieran sido posibles. Por esa razón, periodistas, académicos y organizaciones de derechos humanos se han unido para emprender una campaña en redes en defensa de este organismo, con los hashtags Defendamos INAI y Periodistas por la Transparencia. Como menciona el periodista Arturo Ángel de Animal Político y también colaborador de este espacio, la opacidad que existe en el país es responsabilidad de los gobiernos, pues ellos son los sujetos obligados a dar toda esta información. Y en este punto el INAI cumple una función fundamental, la de vigilar que los gobiernos cumplan con la transparencia. Si bien el INAI y otros órganos tienen sus deficiencias y ciertamente varias cosas que mejorar, desmantelarlo solo provocaría mayor opacidad. Además, recordemos que el INAI tiene otra función importantísima como la protección de datos personales. Organizaciones como Artículo 19 y la Comisión Interamericana de Derechos Humanos, y varios más, firmaron un comunicado en el que han advertido del peligro de desaparecer a los organismos autónomos, pues en sus palabras, estos funcionan como contrapesos frente a las arbitrariedades de las instituciones gubernamentales y de servidores públicos, además de resaltar su importancia como herramientas ciudadanas para ejercer nuestros derechos fundamentales como la libertad de expresión y el derecho a la información. La preocupación real es que en caso de que esta reforma sea aprobada, representaría un grave retroceso para la rendición de cuentas, el combate a la corrupción y los derechos humanos, por lo que han instado al presidente a reconsiderar su postura y optar por fortalecer estos órganos en lugar de desaparecerlos por completo. ¿Ustedes qué opinan? ¿Es viable o no esto que propone AMLO? ¿O esta iniciativa solo traerá más corrupción y opacidad? Dejen en los comentarios lo que piensan de este tema y qué más les gustaría saber. No olviden suscribirse a las redes de Ruido en la Red y darle like a este video si les gustó. Hasta la próxima.